Ha'u ho líder relijiozu sira seluk apela ona kona-ba medida prevensaun ba COVID-19 dezde tinan kotuk. Kuaze ita hotu aplika ona medida prevensaun hanesan fase liman beibeik, uza máskara no mantein distánsia fíziku pelumenus metru 1 ho balun iha fatin públiku. Halo tuir mós medida prevensaun hirak-ne'e iha fatin orasaun ninian ka iha kreda. Relijiaun hotu-hotu hanorin ita atu pratika medida preventiva hodi bele sata moras, salva moris no proteje ema seluk. Ema hotu iha papél atu kontribui. Ida-ne'e inklui mós enkoraja ita atu simu vasina bainhira to'o ona nia tempu. Ita hotu sei protejidu bainhira ita halo tuir medida preventiva hotu no hetan ona vasina COVID-19 atu bele proteje ita-nia an, ita-nia família, ita-nia komunidade. Ha'u mós sei hola parte iha grupu dahuluk no kompromete atu simu vasina ne'e bainhira disponivel ona husi Ministériu Saúde. Ha'u enkoraja imi hotu atu lee ka rona mensajen ne'ebé Ministériu Saúde fó sai ba ita hotu. Hamutuk, ita bele proteje ita-nia an, ita-nia família, ita-nia komunidade no ita-nia rain.